tsis tau muab khuv. Puas kam nrog kuv mus hnav khaub ncaws ib xis, sib qis ua si kom dhau lub peb caug no. Nyias mam li rov nyob nyias ib leeg mas yog. Xyoo tshiab xyoo no yog koj ncig ib leeg xwb, los nrog kuv wb mam li ncig ua ib ke. Nyob zoo. Nyob zoo. Los nrog nej tham ua si no puas laib ne? Laib kawg mas. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Iab no. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Xeem Hmoob Thoj yom. Puas zoo siab thiab hnub no koj tuaj ua si nyob rau hnub no puas kaj siab thiab puas lom zem os? Kuv zoo siab kawg, hnub no kuv tuaj ua si kuj kaj siab thiab lom zem. Li ntawd puas yog? Es yog li ntawd tuaj tau tsawg hnub no lawm os? Kuv nyuam qhuav tuaj tau ib hnub no xwb. Puas tau nrhiav ib tug hlub os? Tsis tau li os. Tias tsis tau na ces kuv ua koj tus yom. Li ntawd laib kawg mas. Tsis tau mus koj nyob rau qhov twg os? Kuv nyob rau Pham Mws. Nyob Pham Mws yom. Nyob zoo os. Tuaj si peb caug xyoo no puas lom zem thiab? Tsis lom zem. Tsis lom zem. Ua cas ho tsis lom zem no? Tsis muaj khub. Tsis muaj khub. Tsis muaj tus hlub los? Puas kam kuv ua koj tus hlub os? Tsis tau xav kam thiab. Ua li cas ho tsis tau xav kam no? Es vim tias txiv neej siab phem. Tab sis kuv twb siab tsis phem ne. Es tsam siab los ho phem ne. Twb siab tsis phem li os. Siab tsis phem ces zoo. Tso dag no koj xwb es xyoo no, tuaj si xyoo no puas muaj kev lom zem thiab puas muaj txoj kev kaj siab os los? Kuj lom zem thiab kuj kaj siab thiab. Los yog li ntawd ces thov kom xub xub tau tus hlub na. Li ntawd nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj hu li cas los? Kuv hu Sua. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Muas. Hmoob Muas los nyob rau qhov twg ne? Nyob rau Noom Hej tuaj. Nyob Noom Hej los? Yog mas. Puas tau muaj hluas nraug os? Tsis tau muaj. Yog tsis tau no, puas kam Ab Yus ua koj tus hluas nraug sib xyoo no? Kam mas. Hais tau zoo luaj li. Yog li ntawd ces zoo siab dhau, ntshe yuav tau nrog mus ua si pob. Laib kawg. Tuaj si xyoo no puas lom zem thiab puas kaj siab los? Kuj lom zem thiab. Lom zem los? Zoo siab yog li ntawd na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu li Kaj Siab no. Kaj Siab no los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Hmoob Xyooj los? Zoo siab. Peb caug xyoo no puas nrhiav laib hluas nraug na? Tsis tau laib os, tseem xav muaj ib tug khub nrog yus pov pob tab sis mas tsis muaj. Yog li ntawd no puas kam Ab Yus ua koj tus hlub? Laib kawg. Yog li ntawd no thov tus lej xov tooj yom, puas laib ne? Laib kawg. Laib ces qhia koj tus lej xov tooj no lawm. Tus lej xov tooj yog 982786888. Li ntawd yom. Tus koj lub npe cas no? Kaj Siab. Zoo yog tus Kaj Siab no nws tsis tau muaj tus hlub, yog leej twg xav ua nws tus hlub no ces txawm sau ntawv tuaj rau nws tus lej xov tooj no na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas los? Kuv hu Nkauj Hnub no. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Tsab. Hmoob Tsab los? Hmoob Tsab yeej zoo nkauj yom. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Tsis tau los? Nyob qhov twg tuaj koj na? Nyob hauv Xiav Khuam no ntej xwb os. Nyob Xiav Khuam los? Lub zos hu li cas na? Nyob tom Thoob Hais tod xwb os. Puas tab tsis nco qab lawm, koj lub npe hu cas no? Hu Nkauj Hnub. Nkauj Hnub no yom. Es tuaj si peb caug xyoo no puas nrhiav tau hluas nraug los yog puas nrhiav tau tus hlub os? Nrhiav tsis laib li os, tseem nrhiav tag zog xwb. Os, yog li ntawd no puas kam kuv ua koj tus hlub xyoo no na? Laib kawg mas. Zoo siab dhau, yog li ntawd na. Yog li ntawd no ces thov tus lej xov tooj yom. Laib kawg. Li cas? 563421 os. Yog tias leej twg xoom cai no ces sau ntawv tuaj rau koj puas yog? Ces kuv xoom cai kuv mam sau tuaj yom. Nyob zoo os. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas os? Kuv lub npe hu ua Paj Ntaub no. Paj Ntaub los xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Xeem Hmoob Thoj yog nyob rau qhov twg ne? Nyob xam Nyej Noom Pes. Nyob xam Nyej Noom Pes los? Tuaj si 30 xyoo no puas nrhiav tau hluas nraug los yog nrhiav tau tus hlub os? Tuaj twb tsis muaj tus hlub li as. Rau qhov tias yog lawv li tas ces tuaj txog ces zoo nkaus tsis muaj ib tug kam ua li tus nrhiav tsis laib. Puas yog? Yog tias tsis laib no puas kam cia kuv ua koj tus na? Kam kawg, ntshe koj tsis kam xwb os. Hais tau zoo dhau li os, ua rau kuv mas cia li rov hluas ib zaug tuaj lawm. Es yog li ntawd no thov tus lej xov tooj yom? Laib mas, kuv tus npawb xov tooj yog 92374140 no. Yog tias leej twg xoom cai no ces sau ntawv tuaj no los? Yog tias leej twg nyiam kuv no ces sau ntawv rau kuv tau txhua lub sij hawm. Ces kom tau khub ua si 30 rau tag kis thiab no yom. Zoo siab. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? Kaj Siab no los? Kaj Siab, Kaj Siab, tos nej Kaj Siab yom? Es xeem dab tsi os? Hmoob Thoj los? Nyob rau qhov twg os? Thoob Hais los? Ok, nws nyob rau Thoob Hais na yom. Es tuaj si 30 xyoo no puas nrhiav tau tus hlub los? Nrhiav tsis tau laib. Nrhiav tsis tau laib los? Es yog li ntawd no puas yuav lom zem thiab puas yuav kaj siab nyob rau xyoo no thiab hais tias yus tsis muaj tus hlub los yus muaj kev kaj siab nrog luag na? Tsis muaj tus hlub los muaj cov phooj ywg coob coob ces lom zem thiab na. Puas yog? Yog li ntawd no puas xav tau ib tug khub na los? Xav ho. Xav los? Es puas xav kom ab yus nrhiav no? Xav mas. Xav los? Ces yog xav no ces thov tus lej xov tooj yom. Ces sau tus lej xov tooj los. Tus lej xov tooj yog 996914999. Tus npawb ntag los? Ces zoo siab na, ua tsaug. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv hu Ntxawm os. Ntxawm los xeem dab tsi os? Kuv yog xeem Vwj os. Nyob rau qhov twg os? Kuv nyob tom Meej Khun tuaj, nyob rau hauv no los kuj yog. Xyoo no tuaj si xyoo no puas muaj tus hlub los yog nrhiav puas tau laib tuaj si xyoo no? Xyoo no tuaj si ces nrhiav tsis tau tus hlub li os. Peb txog hnub twb xiab peb lawm. Es puas xav kom ab yus nrhiav ib tug rau koj mas? Saib puas nrhiav, nrhiav ces kam kawg. Los, yog li ntawd no puas kam tus lej xov tooj rau kuv? Kuv tus lej xov tooj yog 97238903. Li ntawd ces yog tias leej twg xom cai ces sau ntawv tuaj na yom. Nyob zoo na. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? I no los? Es xeem dab tsi os? Nkauj Hmoob Xyooj no yom. Es nyob rau qhov twg ne? Nyob rau tom Noom Pes. Noom Pes, xeem Nyej Noom Pes yom. Zoo siab tau paub koj. Es tuaj si 30 xyoo no puas muaj kev lom zem thiab puas muaj kev kaj siab thiab os? Muaj thiab mas. Muaj thiab los? Es puas tau muaj tus hlub na? Muaj tus hlub os. Muaj lawm los? Zoo siab nrog koj nawb. Thov kom zoo zoo siab nrog rau koj ib yam li lub tsiab 30 uas koj tuaj koom xyoo no. Ua tsaug. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Npe hu Mim os. Mim los xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj. Nyob qhov twg os? Nyob Khab Khais. Khab Khais los? Es tuaj ua si 30 xyoo no puas tau muaj tus hlub os? Puas tau nrhiav laib tus hlub os? Tsis muaj, nrhiav tsis laib li, zoo li tsis muaj ib tug rau siab li. Puas yog? Yog li ntawd no puas xav kom ab yus pab nrhiav ib tug rau koj thiab os? Laib los? Yog li ntawd sau koj tus lej xov tooj kuv yom. Lej xov tooj yog 02057774596. Zoo siab os, zoo siab tau paub koj na. Zoo siab yom. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? Npe hu Ci no. Lub npe hu Ci no puas yog? Koj xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Tsheej os. Hmoob Tsheej os? Loj li no tsis tau kheev hnov lub xeem dog dog li. Yog es koj nyob rau lub zos twg ne los? Nyob Khab Khais os. Khab Khais los? Nyob Khab Khais. Zoo siab, zoo siab tau paub koj. Es koj tuaj si 30 xyoo no es puas muaj tus hlub los yog tias koj nrhiav puas laib ib tug khub nrog koj si 30 xyoo no? Tsis muaj thiab, nrhiav tsis tau laib li os. Os, puas yog? Yog li ntawd no puas xav tau tus hlub si 30 xyoo no mas? Xav thiab mas, tab sis lawv xaiv xaiv, lawv twb tsis xaiv yus li. Os, yog li ntawd ces ab yus tsis xaiv ntshe ab yus tau xaiv los. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj yom. Tau kawg. Koj tus lej xov tooj. 02052901542. Muab ceev zog ntshe lawv sau tsis tau as. Mas muab teeb me ntsis tau mas. 02052901542. Zoo siab na. Tso koj lub sij hawm os. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv lub npe ua Seej os. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Nkauj Hmoob Thoj yom? Nyob rau qhov twg ne los? Nyob rau Khab Khais os. Nyob rau Khab Khais los puas yog? Zoo siab. Es puas tau muaj tus hlub ne los? Tsis tau muaj. Tau muaj los puas kam kuv koj tus hlub na? Kam los? Yog kam ces nrog kuv mus lauj. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj puas laib os? Yog li ntawd no muab koj tus lej xov tooj rau kuv yom. Tau kawg, kuv tus lej xov tooj yog 02076636227. Li ntawd ua tsaug na. Siab tau paub koj. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas los? Ua Xis no puas yog? Tab tom xis xis kuv ntag. Es koj xeem dab tsi os? Nkauj Hmoob Lauj yom? Tos li zoo nkauj ne. Zoo nkauj no ib yam cov nkauj Hmoob Lauj thiab. Es tuaj si 30 xyoo no es puas tau nrhiav laib tus hlub los yog tias puas tau nrhiav laib tus khub tuaj si 30 xyoo no? Nrhiav tsis tau laib. Tsis tau laib puas yog? Es yog li ntawd no puas xav kom ab yus nrhiav ib tug ua ke, nrog yus ua ke 30 xyoo no? Xav thiab mas. Xav los? Yog li ntawd no thov tus lej xov tooj yom. Tus lej xov tooj tsis nco qab. Tsis nco qab lawm yom? Yog li tsis nco qab no qhia tus Facebook yom. Tus Facebook sau li cas? Sau Suab Nco no. Suab Nco yus no yom? Tsis yog, tsis yog, tsis muaj yus. Es tsis kam nco kuv los? Xyov, tsis muaj sau yus no ces xyov puas tawm. Puas yog? Yog li ntawd ces mob mob siab li lauj. Yog li ntawd ces zoo siab tau paub koj. Tso koj lub sij hawm na. Nyob zoo os. Neb ob lub npe hu li cas los? Kuv lub npe hu Kab Suag no. Koj ne? Kuv lub npe hu Paj Ntsa no. Paj Ntsa los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lis. Koj ne? Xeem Hmoob Yaj. Koj Hmoob Yaj yom? Yog li ntawd neb nyob rau qhov twg tuaj? Nyob rau Nab Hais. Koj ne? Nyob rau Kham Pheeb. Kham Pheeb los? Zoo siab tau paub neb os. Neb tuaj si 30 xyoo no puas lom zem thiab neb puas nrhiav tau tus hlub nrog neb ua si 30 xyoo no? Kuj lom zem thiab, tsis nrhiav tsis tau tus hlub li. Koj ne? Lom zem, lom zem tiam sis mas tseem tsis tau nrhiav tus ntxim siab li. Yog li ntawd no puas kam peb nrhiav los rau neb na los? Laib kawg. Koj ne? Laib kawg. Kam thiab los? Ab yus nrhiav tsis laib cov laus laus li ab yus xwb laib. Yog li ntawd ces zoo siab tau paub neb na. Ok, tso neb lub sij hawm. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv lub npe Paj Ntsais xeem Vwj os. Nyob rau qhov twg os? Nyob nram Mws Thaj Thoo ntawd tab sis tuaj movie nyob rau Xeev Khuam. Yog ib tug nas xas dees thiab yom? Yog li ntawd no puas tau muaj hluas nraug tuaj si 30 xyoo no? Tsis tau, tsis tau thiab, tuaj nyob ib leeg no, yog tias muaj ces twb muaj khub, tuaj sawv muaj khub yam lawm. Yog li ntawd no kuv ua koj khub yam. Tau kawg, ntshe nej lam hais. Hais tau muaj siab dhau. Yeej hais tiag tiag mas, yog li ntawd no thov tus lej xov tooj yam. Tau mas. 0209405 9440, 651, 6516. Yog li ntawd no rov qab qhia dua yom, rau qhov tias thawj thawj zaug ntej mas koj hais ntau tus lej tsam ces lawv cia muab sau li ntawd ho tsis laij ne. 02094057516. Ua tsaug. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv lub npe hu Paj Zaub os. Xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Nyob rau qhov twg os? Nyob rau Moos Pej ntawm no, nyob rau Kham Khais os. Os, yog, puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Puas kam, yus los yog puas xav nrhiav ib tug hlub hluas nraug es koj pom pob ua si 30 xyoo no? Xav mas, xav kom muaj ib tug khub nrog kuv pom pob xyoo no na. Ces yus mam li nrhiav rau koj, yog li ntawd. Muab koj tus npawb xov tooj yom? Tau kawg, kuv tus npawb xov tooj yog 02076811574. Ua tsaug na, yog li ntawd na. Tsaug koj lub sij hawm. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv Nas Lis. Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Nyob rau qhov twg? Nyob puag Xeem Nyab tiam ntag. Nkauj Hmoob Xeem Nyab yeej zoo nkauj yom. Tuaj ua si xyoo no puas nrhiav tau ib tug los nrog pom pob ua si xyoo no? Tsis muaj puas yog? Yog li ntawd no puas kam peb nrhiav ib tug rau nej ua si 30 xyoo no thiab na? Los, yog li ntawd no, qhov tus npawb xov tooj yom? Yeej tsis nco qab ces kav liam. Tus Facebook. Nas Lis Vaj na yom? Los zoo siab na, yog li ntawd na. Nyob zoo os hluas nkauj. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv lub npe hu Paj Vuam. Paj Vuam xeem dab tsi os? Paj Vuam xeem Thoj. Xeem Thoj nyob rau qhov twg os? Kuv nyob rau sab Luam Hauv Npas tuaj. Luam Hauv Npas yom? Nkauj Hmoob Luam Hauv Npas yom? Yog li ntawd no tuaj ua si 30 xyoo no puas lom zem thiab puas kaj siab os? Pom tau hais tias peb cov Hmoob mas lawv tuaj ua si nyob rau sab Xeev Khuam no coob kawg nkaus li tuaj thawj zaug. Ces yeej tuaj tuaj tas li tab sis yuav kom tias tuaj noj peb caug kiag no ces tsis tau tuaj dua yom. Ces thiab no tuaj txog pom neeg coob kawg nkaus li kuj zoo siab heev. Yog li ntawd no puas tau muaj tus hlub tuaj ua si xyoo no na? Tsis tau muaj, tseem xav tias tuaj nrhiav tiag tab sis yog tsis pom li. Yog li ntawd no thov koj tus lej xov tooj yom? Ces sau koj tus lej xov tooj peb. Kuv tus lej xov tooj yog 995452902. Yog li ntawd ces ua koj tsaug ntau. Nyob zoo mas. Koj lub npe hu li cas ne los? Hu ua Lug no los? Xeem dab tsi os? Nyob rau qhov twg tuaj? Nyob Pas Qav los? Nkauj Hmoob Pas Qav los? Pas Qav Noom Hej yom? Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Es yog li ntawd no puas xav tau ib tug hluas nraug los puas xav tau ib tug khub ua si 30 xyoo no thiab os? Xav tau kawg tab sis tsis muaj. Yog li ntawd no yus mam li nrhiav ib tug rau koj yom. Yog li ntawd sau koj tus lej xov tooj. Tus lej xov tooj 02077167764. Ces zoo siab os, zoo siab tau paub koj na. Es koj ne no koj lub npe hu li cas? Maiv Lauj no los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj thiab los? Es koj nyob rau qhov twg os? Kuv nyob nram Vias. Koj nyob Vias los? Es puas tau muaj hluas nraug na tuaj ua si 30 xyoo no na los? Tsis tau. Tsis tau los? Es puas kam peb nrhiav ib tug khub los rau nej ua si xyoo no na? Laib los? Yog li ntawd no sau koj tus lej xov tooj yom. 02023321264. Koj lub npe hu li cas los? Tos Noib xeem Muas. Tos Noib no los? Xeem Muas. Es nyob rau qhov twg os? Nyob Npab Nyo no. Npab Nyo los? Puas tau muaj tus hlub na los cas ho pom tuaj ib leeg xwb tsis muaj khub los? Tsis muaj khub, tsis muaj tus hlub hab. Yog li ntawd no puas kam peb nrhiav ib tug los ua khub ua ua si 30 xyoo no? Tau mas, nrhiav tau mas. Yog li ntawd sau ib tug lej xov tooj rau peb yom. 5621064. Zoo siab tau paub koj na. Zoo siab tau paub koj heev. Ua tsaug. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv hu Huab Sib os. Hu li cas no? Huab Sib os. Sib no? Tsis sib mas hnyav as. Hnyav mas tab sis lub npe hu Sib. Xeem dab tsi os? Xeem Moos Yaj os. Es nyob rau qhov twg tuaj? Nyob Moos Khum tuaj. Moos Khum tuaj los? Koom 30 Xeev Khuam yog? Puas tau muaj hluas nraug ne los? Tsis tau muaj. Puas kam yus nrhiav ib tug los ua tus khub ua si 30 xyoo no na los? Kam mas. Yog li ntawd no muab koj tus lej xov tooj no yom. 02098368219. Yog li ntawd no yog yus nrhiav tsis tau ces yus ua kiag koj tus xwb na. Laib mas. Li ntawd na. Zoo siab rau koj lub sij hawm. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv lub npe hu Paj Tshiab. Hu Paj Tshiab na yom. Es koj xeem dab tsi os? Xeem Lauj. Nyob rau qhov twg os? Nyob hauv Phoos Xab Vam no xwb thiab. Puas yog? Es tuaj ua si 30 xyoo no puas muaj tus hlub los yog puas nrhiav tau ib tug khub ua si 30 xyoo no? Es tsis tau muaj li, nrhiav tsis laib li. Es tus puas tab mus ntawm no ne? Txhob hais ntawd tsam nws mob siab os. Yog li ntawd tsis muaj no puas kam yus ua koj tus na yog li ntawd na? Yog li ntawd, thov tus lej xov tooj yom. Tus lej xov tooj yog 91182936. Zoo siab tau paub koj. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Paj Tshiab. Paj Tshiab. Tos neeg tshiab tshiab zoo nkauj yom. Koj lub npe hu Paj Tshiab xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Muas. Paj Tshiab Muas. Tos nej nim ntxim hlub nkauj Hmoob Muas yeej zoo nkauj yom. Es koj lub zos nyob rau qhov twg? Kuv nyob Npab Nco. Npab Nco, puag tom Npab Nco los? Es yog li ntawd tuaj ncig ua si 30 xyoo no cas pom koj tuaj ib leeg xwb tsis pom koj tus hlub nrog koj? Tsis muaj tus hlub. Tsis muaj tus hlub puas yog? Puas kam yus ua koj tus hlub ncig ua si 30 xyoo no na? Laib los? Yog laib no thov tus lej xov tooj rau peb hom no yom. Thiab los? 02095980591 os. Yog li ntawd thaum twg yog yus sau ntawv kiag tuaj ces teb yus na. Yus txhob khib oos lauj. Tsis khib oos. Tsam yus tsis sau ntawv tuaj. Sau ho. Li ntawd ces ua tsaug koj lub sij hawm na. Ua tsaug koj. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv hu Nkauj Yuam no. Hu Nkauj Yuam no, hu Yaj Yuam no? Nkauj Yuam. Yaj Yuam. Nkauj Yuam. Nkauj Yuam puas yog? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lis. Xeem Hmoob Lis los? Nyob rau qhov twg os? Nyob Vaj Ntoo. Nyob Vaj Ntoo los? Es yog ua cas pom nyob ib leeg xwb es tsis muaj tus hlub los los yog tias tsis kam nrhiav tus hlub na? Es tsis muaj xwb, yeej kam kawg tiam sis tsis muaj xwb os. Yog li ntawd no puas kam yus ua koj tus khub pom pob xyoo no na? Kam mas. Kam los? Yog li ntawd no muab koj tus lej xov tooj peb yom. Kuv tus lej xov tooj yog 98610747. Ua rau yus lub siab tig toog tig toog tig toog a. Li ntawd zoo siab na, ua koj tsaug. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv lub npe hu Ntxhee. Ntxhee no los? Es yog li ntawd koj xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj los? Nyob rau qhov twg tuaj ntawm no? Nyob pem Vaj Ntoo. Pem Vaj Ntoo los? Lub zos hu ua Vaj Ntoo na yom. Es yog li ntawd tuaj ua si 30 xyoo no cas pom koj ib leeg xwb es koj tsis coj koj tus hlub tuaj los? Tsis muaj tus hlub. Tsis muaj tus hlub. Yog li ntawd ua kuv tus hlub yom. Zoo siab no, yog tsis muaj tus hlub no puas kam sau tus lej xov tooj peb nrhiav ib tug hlub rau nej os? Tsis sau tus lej xov tooj peb. Hais los mas. Kuv tus npawb yog 020991205. Kuv tsis nco qab a. Nws tsis nco qab no ne, thov zam txim ntau thiab. Es yog li mas muab tus fev, muab koj tus fev. Kuv tus fev yog Xaus Xias Khuam. Xaus Xias Khuam na yom. Xaus Xias Khuam Phooj Tiab, twb tau yog Phooj Tiab. Zoo siab yog li ntawd na, twb tsis tiab li na, twb siab txij kuv thiab ne. Twb siab yam li kuv ne. Li ntawd los twb siab siab mas. Rau sab khau ces siab mas. Li ntawd zoo siab os. Zoo siab na. Koj lub npe li cas ne los? Kuv hu Cam. Cam no los? Cam Cam kiag ntag. Yog mas. Kuv mas xav tshaj tiag hais Cam. Es lub xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Yog xeem Hmoob Yaj tua neeg na yog. Txawm nkauj Hmoob Yaj tua neeg no yeej zoo nkauj. Es yog li ntawd no puas yog koj tseem tab tom nrhiav koj tus qub hluas nraug ne? Tsis yog. Yog li ntawd puas yog koj tab tom yuav tuaj taug kev tuaj nrhiav kuv na? Tej zaum yog vaj ne. Zoo siab rau ntshe kuv yuav tau mus, kuv yuav tau nrog koj mus as. Es yog li ntawd koj nyob rau lub zos twg tuaj? Kuv nyob Hav Qhuav. Hav Qhuav los? Hav Qhuav, Muaj Pha Xais. Puab tom Muaj Pha Xais puas yog? Zoo siab os, zoo siab tau paub koj. Es yog tias tau qub hluas nraug los tsis yog, ho tsis tau muaj hluas nraug no ces ua kuv tus yam. Ces pes tsawg moom ne? Thov liab noj su ntag lauj. Yog li ntawd ces zoo siab thiab ua koj tsaug koj lub sij hawm na. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv hu ua Maiv no. Koj hu ua Maiv na yom? Xeem dab tsi os? Kuv yog nkauj Hmoob xeem Thoj. Nkauj Hmoob xeem Thoj los? Es puas yog tias koj tseem tab tom nyob tos koj tus qub hluas nraug ne los? Kuv tsis muaj nraug, kuv tuaj ib leeg xwb. Os, yog koj tsis muaj hluas nraug no, es yog li ntawd koj ho tseem tab tom nyob tos leej twg mas? Kuv tsis tos, kuv lam tuaj nyob saum no. Koj lam tuaj nyob saum no si xwb puas yog? Es yog li ntawd no tsis yog koj nyob tos kuv thiab los? Es kuv twb pom tias koj twb pom ntsia ntsoov kuv los pob nram los ces koj twb ntsia ntsoov coj coj tes rau kuv ne tsis yog los? Yog no, yog li ntawd no, nej lub zos nyob rau qhov twg ne? Peb nyob Nab Xais. Nab Xais los? Nyob Nab Xais rov qab rau yav Meej Khas ntawd. Nkauj Hmoob Nab Xais yog zoo tau ntxim hlub thiab nws thwj thwj niv xais ib yam lawv hais ne yog. Yog li ntawd no, 30 xyoo no koj tuaj ua si xyoo no puas lom zem thiab puas kaj siab os los? Kuj lom zem kawg tab sis mas tsis muaj tus hlub. Es yog li ntawd no, puas kam kuv ua koj tus hlub na yog li na? Li na. Ua cas no, ua yog li ntawd cas yus tu siab los li ntawd na? Laib los? Yog li no yuav tsum hais li no yus thiaj li tsis nqhis dej os, hais li no ces hais ib yam puas tab ces yus nqhis dej heev mas. Yog li ntawd no puas kam tus lej xov tooj rau peb os los? Kuv tus lej xov tooj laib kawg mas. Laib ces hais los tau no. Tsis nco qab. Tsis nco qab ces muab koj tus fev xwb. Kuv tus fev sau tias Nkauj Hmoob Xeev Khuam no. Nkauj Hmoob Xeev Khuam na yom. Cov fev npus sau tias Nkauj Hmoob Xeev Khuam no mas zoo zoo nkauj ne yom. Li ntawd ces zoo siab thiab ua tsaug koj lub sij hawm na. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Kuv hu Maiv Ntxawm no. Maiv Ntxawm no yom, es xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Cas cov niag hluas nkauj Hmoob Yaj no zoo nkauj tshaj li thiab tiag, tab sis cas es tua tua neeg es. Txawm tua los yog lwm xeem mas. Los, ces koj tsis tua yom? Txhob tua kuv na, yog li ntawd na. Es yog li ntawd no, neb tseem tab tom mus nrhiav neb ob tug hlub los yog ua cas ho pom neb khiav khiav pem los? Tsis yog, wb nce saum roob sab sab wb nqis los mus tsev. Sab sab yog, es yog ua cas ho tsis pom neb ob tug hlub nrog neb os? Wb tsis muaj hlub. Es cov cov uas nce tuaj rau saum no ces yog muaj tus hlub thiaj nce tuaj ne? Yog, tab sis mas wb khub ces wb thiaj nce tuaj. Ces yog li ntawd tseem tab tom nqis no mus ces mus ntsib tus hlub ntag puas yog? Tsis yog, nqis pais tsev xwb. Tsis yog thiab. Yog li ntawd no nyiam nyiam nej lawm puas kam nej tus lej xov tooj rau peb? Ces sau koj tus lej xov tooj rau peb los yog? 56057503. Tus lej xov tooj zoo heev li, kuv kab tias tej zaum yog kuv tus hlub ntag li no. Tsis tau muaj na, yog koj kam ces tej zaum muaj koj. Es yog li ntawd no tsis tau muaj tus hlub, yog li ntawd no peb caug xyoo no tuaj puas kaj siab thiab? Tsis kaj li, ntxhov siab dhau. Ntxhov siab dhau lawm tsis los tsev li puas yog? Es cas puas tab kuv pom ob tug khiav los los tsev pem no los leej twg na? Khiav los mus tsev. Tsis yog, yog tias los mus tsev mas tsis yuav kaj siab mus ntawd pob. Es kev khiav kev npog qhov muag ces hais tsis. Tsis ua cas, yog li ntawd ces cia kuv ua koj tus khub yom. Laiv mas. Laiv los? Li ntawd ces zoo siab ua tsaug koj lub sij hawm na. Koj lub npe hu li cas ne los? Mas Lis no yom, es koj xeem dab tsi os? Hmoob Xyooj. Hmoob Xyooj los? Es yog li ntawd no cas pom koj ib leeg xwb es tsis pom koj tus hlub es yog ua cas koj ho tsis coj koj tus hlub nrog koj tuaj ua si 30 xyoo no? Tsis muaj hluas nraug. Tsis muaj hluas nraug los? Zoo nkauj li koj cas tsis hais tias tsis muaj hluas nraug thiab dag xwb pob. Twb tsis muaj tus nyiam. Li ntawd rau kuv zoo siab dhau. Yog li ntawd no puas kam kuv ua koj tus hlub na yog li ntawd na? Ib tsam koj tus hluas nraug muab ntaus ne. Twb tsis muaj hluas nraug. Tsis muaj hluas nraug thiab no. Txhob dag li ntawd ib tsam peb ho zoo zoo siab na nrog nej no peb ho raug nej tus hluas nraug ntaus ne. Tsis muaj los? Li ntawd zoo siab. Yog li ntawd no koj nyob rau qhov twg ne? Nyob ntawm Xuam Phu Kham ntawd. Nyob rau Xuam Phu Kham no yom. Yog li ntawd zoo siab thiab ua tsaug koj lub sij hawm na. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Nkauj Hnub no yom. Es koj xeem dab tsi os? Nkauj Hmoob Muas puas yog? Nkauj Hmoob Muas zoo nkauj yom. Es yog li ntawd no koj nyob ntawm no tos koj tus hlub los? Es yog li ntawd nws mus rau qhov twg lawm os? Tseem nrhiav. Os, nws nyob tos nws tus hlub no tab sis nws tseem nrhiav no thiab na yom. Es yog li ntawd no puas yog tos kuv na? Yog. Yog thiab no ces zoo siab heev yog li ntawd. Nws tias nws yog na yom, yog tias yog no ces tsam no tshaib tshaib plab thiab ces wb pais noj mov yom, coj aib mus noj mov yom, nej nyob qhov twg no? Os, yog li ntawd nyob ntawd ces coj kuv mus noj mov. Noj mov tag wb mam li nyias rov qab tuaj nrhiav nyias tus hlub. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne los? Hu Mab. Hu cas no? Mab. Hu ua Mab. Mab. Tau li peb cov txiv tsawb nyob tom peb lub vaj pawv tag los yog? Mab nyiam noj lawm. Mab nyiam noj txiv tsawb yom. Ntag xwb os. Es koj hu ua Mab xeem dab tsi os? Xeem Muas. Nkauj Hmoob Muas los? Os, yog li ntawd no nyob rau qhov twg os? Nyob Mees Kham Nus Ôn. Nyob Mees Kham no yog? Nyob Mees Kham Nus Ôn. Li ntawd pom nyob ib leeg tu tu siab xwb es tsis muaj tus hlub los, los yog tsis kam coj tus hlub tuaj los yog tus hlub mus nrog tus tshiab lawm os? Tsis muaj. Tsis muaj los? Es yog ua li cas thiaj li tsis nrhiav ib tug es los nrog ua ke pom pob ua si xyoo no mas los? Nrhiav, tseem nrhiav. Tseem nrhiav xwb puas yog? Yog li nrhiav no nrhiav puas tau laib os? Tsis tau. Tsis tau los? Yog li ntawd no puas kam cia aib yus pab nrhiav ib tug rau koj? Laib kawg. Laib puas yog? Yog li ntawd ces sau koj tus lej xov tooj rau no yom, peb mam li nrhiav ib tug rau koj. 78985343. 78985343 na puas yog? Zoo siab thiab ua tsaug na, tsaug koj lub sij hawm os. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas los? Kuv hu Mas Lis xeem Xyooj os. Mas Lis xeem Xyooj yom. Nkauj Hmoob Xyooj zoo nkauj ne. Kuv me ib txwm tias kuv zoo nkauj no mas. Puas yog? Tau li, es cas ho tsis pom muaj tus hlub li os? Es yog tus hlub mus twg lawm os? Twb yog tias kuv xaiv xaiv hluas nraug. Li ntawd thiab. Es kuj txhob xaiv mas. Es tus hlub kuv ces kuv thab nws nyiam. Li ntawd thiab. Es li ntawd es kuv twb hlub koj ces koj kuj tsis nyiam. Ho tus kuv nyiam no ces kuj ho tsis hlub kuv thiab no na. Yog li ntawd ces yuav tsum txhob xaiv thiab os, yog li ntawd thiaj li tau khub. Tab sis 30 khub no saib lawm yog lom zem heev os. Yog mas lawv los lom zem saib lawm ces yus twb lom zem thiab ne. Yog, tab sis mas yeej tsis npaum li yus muaj ib tug. Tiag tiag ces yog yus tsis yog tsis zoo, zoo dhau lawv tsis kam. Tsis yog pob, li koj hais mas tej zaum koj nyob ntawm no tos koj tus qub los nrauj xwb pob. Tos tus tshiab ho. Tos tus tshiab ntag los? Yog li ntawd puas yog tos kuv na? Yog mas. Yog ntag. Yog ces nrog kuv mus ua si. Laib mas. Thiab yog yog ces tshaib tshaib plab lawm coj kuv mus noj mov. Kuv tseem xav nyob no saib lawv ne, ib pliag mam pais yom. Li ntawd thiab. Es koj twb tias koj kam kuv tus no ne ces kuv coj kuv mus. Twb txhob maj noj mov mos. Tso dag xwb os, es zoo siab thiab es tsis nco qab lawm es koj rov qab qhia dua koj nyob rau qhov twg no? Kuv yog nkauj Hmoob Xais Xum Npus, nkauj Hmoob Moos Cab. Nkauj Hmoob Moos Cab los? Os, zoo siab, zoo siab, zoo siab paub es ib tug hluas nkauj Hmoob Xais Xum Npus na yom. Yog li ntawd muab koj tus lej xov tooj rau hauv no rau peb yom. Laib mas. Yog li ntawd ces qhia koj tus lej xov tooj rau peb os. 76256529. Yog tias leej twg xoom cai kuv tus me, koj hu cas no puas tab na? Kuv tus me nkauj Mas Lis no ces xoom cai sau ntawv tuaj rau kuv tus nkauj Hmoob Mas Lis no tus lej xov tooj no na yom. Ntawd ces zoo siab ua koj tsaug. Kuv los kuv hu Aib Yus no. Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Kwm. Nyob rau lub zos twg? Kuv nyob rau Thaj Thom Thaj Vias. Ces wb kuj nyob rau Xais Xum Npus ib yam. Ces ua tsaug ntau.